Laponie, jour 6, tout dernier jour. Je prends le téléphone un peu tard, vous voyez, on est déjà tous habillés. On a tout rangé. Coucou. Le petit appart, tout est impeccable. Tout est éteint. Voilà, maintenant c'est fait. Je regarde, on a nos gants, ouais, c'est bon. Ok, on a tout? On a tout. On est ready? Je claque la porte. Okay, Bye bye. là, j'ai la clé, c'est bon. Tu as la clé? Voilà. Ouais. C'est bien fermé. Quel chemin? Ah ouais, c'est cool. Ah bah ouais, bonne idée. Il est 10h15. Donc on a encore 2 bonnes heures avant d'aller à l'aéroport. Donc on va jouer dans la neige pour profiter un max de ce beau décor. Et puis bah voilà, hein, faudra dire au revoir à la Laponie. Ça fait 3 minutes que j'essaye de mettre mes moufles. Et en fait Christophe il avait pris les 2 mains gauches, donc j'avais les 2 mains droites et je tournais en rond. Ah là là. Voilà, on amène la voiture à la réception. Oh là, c'est trop beau. C'est trop beau. Qui commence à geler, c'est beau. On est bien à rouge, mais on court avec les enfants. Papa, tu vas courir. La balade se termine sous les flocons de neige. Et ça c'est top. Hein. Eh bah oui, mais bon, c'est génial. Ouais. Moins 20, flocons de neige, on y est quoi. Alors mon petit loulou, comment c'était ton voyage en Laponie? Super. Il fait un peu froid, mais arrête, hein, dis, tu cours dans tous les sens, c'est pas froid. L'activité que tu as préférée, c'était quoi? La luge. La luge? La motoneige. Ah, la motoneige. Et celle où tu étais dans le traîneau ou celle que tu as conduite? Celle que j'ai conduite. Ah bah oui, je me doute. Comment était ton séjour en Laponie, toi? Trop cool. Trop cool? Pas trop froid? Montre ton petit visage. Montre ton petit visage. Et attends. Oh, l'activité que tu as préférée? Motoneige. La motoneige? Et celle que tu as le moins aimée? Ou y a-t-il quelque chose qui n'était pas trop chouette ici? La balade en traîneau. T'as pas aimé la balade en traîneau? Avec les chiens? Non, la grosse cabine. Ah ouais, voilà, la motoneige de papa et de maman. Ouais, c'était le moins Ah, ouais, pour eux. c'est ça pour eux, ouais. Ouais. Ouais, parce qu'apparemment l'odeur n'était pas top. Je sais pas si c'était le chauffage ou quoi. Il y avait beaucoup de remous, du coup voilà. Forcément, ils avaient déjà conduit leur motoneige avant, donc ils ont pu comparer. Nous sommes dans la voiture, nous avons fait le plein. 700 km d'autonomie, on l'a eu à 650, donc on est bon. J'ai été chercher des petites coques ici pour le temps de midi et on a ramené des petits cadeaux pour les amis du club parce qu'on se fait un petit cadeau ici à Noël. Donc voilà, les gens qui recevront le cadeau de nous auront des choses typiques finlandaises. Ça c'est cool. Voilà, petite tuture est déposée. Pétard, il fait caillant dans cette tempête de neige. Sur le côté mon amour, il y a des voitures. Oh, j'ai plein de neige dans les yeux, c'est atroce. On est gelé. Oh pétard. Je crois qu'il y a moins 18. Plus toute la neige, le vent. Oh. Mais bon. Gilles, ça va? Ouais. Ne vous inquiétez pas, on a l'habitude lui aussi. Les gens ont pas, mais ils s'y font. Allez, l'entrée est là. 50 mètres. On nous demandait si on n'avait pas froid. Jusqu'ici, non, mais là, je peux vous dire que 200 mètres, vent de face, c'est chaud.
Mon randonneur préféré ici. La dégaine. Dégaine. On mange nos petits croissants. On vole à 2 h. Il est 13h10. Et on va seulement enregistrer les bagages. Mais j'ai demandé à madame, elle a dit c'est bon au niveau du temps, pas s'inquiéter. Et l'aéroport, c'est juste ce couloir-ci en fait. Là, c'est la porte des départs. Le couloir, là-bas, on voit le panneau Car Rental. Et puis juste là-bas au bout, ce sont les arrivées. C'est vraiment un couloir. Ah bah oui, derrière les portes vitrées. Voilà, contrôle de sécurité passé. Je ressors mon téléphone. Il est 13h35. On décolle normalement à 14h. Oh là là, le blizzard dehors, mais on voit rien du tout. On voit rien du tout. Donc à mon avis, on va embarquer incessamment sous peu. Notre petit coucou est en train de prendre place. Il est moins quart, donc je pense qu'on aura un petit peu de retard. Ça y est, nous marchons dans la passerelle. Nous allons monter dans notre petit coucou. Il est déjà rempli de neige, le petit loulou. Je vais manger des cookies. Oui, tout. Nous sommes arrivés à Helsinki. On a dû se dépêcher de sortir de notre avion. On fermait les portes à 25 pour décoller à 40. Et on a atterri, il était 3. Ah ouais. Le temps d'arriver à la porte, il était 15. Le temps de sortir, il était 25-30. Donc c'était vraiment chaud. On a couru pour arriver ici. Et les gens attendaient. Et on attend depuis. Retard. Annoncé de 30 minutes. Là, il y a un bus qui est parti avec les premiers passagers. Et donc, on attend qu'ils reviennent nous chercher. C'est un peu le boxon. Ouais, ça va. Oui, ça va. Ça y est, nous avons retrouvé la petite tuture. Elle est chargée. On est reparti. Ici, on a une grande discussion dans la voiture. Hein. On a récupéré Volvo, on roule. D'ici 5 minutes, on est à la maison, plus ou moins. Et il y a Oscar, je ne sais pas comment la discussion est arrivée, mais il s'est souvenu qu'il avait reçu... c'était comment, Hulk et Batman et Flash, des petites figurines de Père Noël à Cochin. Et il nous a dit, oui, je me souviens du balcon. Et là, on a fait, waouh, quoi. Père Noël avait laissé les cadeaux sur le balcon. Et puis Virgile, mais oui, moi, j'avais reçu des slips. Et voilà, et on se dit, Oscar n'avait même pas 5 ans et Virgile n'avait même pas 3 ans et demi. Et donc voilà, faut pas voyager avec des enfants, ils vont oublier. Mais non, 3 ans et demi, 5 ans, ils n'ont pas oublié ces détails-là, quoi. C'est magnifique. Mon amour. Moi, je viens d'avoir un slip que j'ai reçu à Père Noël. Alors, ouais, c'est pas le même, mais il est dans les mêmes tons. Oui, c'est pour ça que tu confonds. Ouais. Voilà la casa.